Padre, pabunyagak man to'y anak ko. Anyat ipanagan mo kinkwana. Tigre, Padre. Nay, Domeng. Saan mabalin ti Tigre? Tanagan tinarungsot nga ayop na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti Tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Domi, mabalin namin. May saaman nurat, nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na, ngem nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na, bida, kontrabida, ken observer. Di yung arod diwaya na denggen, ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabalin namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Kat iti sa balimanan na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Isagot mi kada kayo ti istorya na paulwan. Dagiti pan-anawa. Dito'y drama tayo. Doming, mabalin namin. Papanam gustay. Mapanak manija kadarosa. Mapanak makikape. Naakat at damot kape dita. Anya kape ayat sapsapulam. Tay kape anay dumduma. Makapapigsa ka no iti resistansya ta, di kamot kimatang. Anya nga ron ti marami, dakat na ibosan nga ron ni Saka. Intun maminsan nga main gumatang ka iti adaw, tapno sana ka may busan. Alawanan, igatang ko to amin tay honorarium mon. Adi wow, ay, hihihihi. Sige, mapanakon ka darusa. Adda ngamin napatig-unay pagsaritaan mi kenduming. Sige. Numatuloy ko mati barangay ken iske elections. Sa anak ko man ngagparikot ka dagiti sulpeng nga kagawad. Apay, anya man ti parikutin aya. Dayjay, rumwar manen ti mading aramid da Ay, mapansaan ni barangay hall manen ti aramid da. Iso ang makapasuron ang makapaluksaw. Unay kat dagitan. Gapo ti postponement ti barangay ken iske eleksyon sumadot da manen. Day tamanen. Sakit adumanen dagiti pan-anawa. Adaman na damag kung agdutong it's damanen. Kat pasardengan nyo Tirigat na nga rod kat sana mas no ti pagdutong itanda. Day tatirigat na. Iso ano maminsan, maumak amang sitsitaren kadakwada. Ure agsisina mo't dagiti agasawang agkaraapag apo iti dayta bayamaon. Ay, mabalin na ta kumaa. Ang agbalin mo't anagulon ti barangay. Kaya niya kuma. Kaya't mo nga raod, akasta ti kagulo ti barangay. No adama di apakasarsaritaan na. Ay, dayta nga rod mo ti pampanunutak. Yun, ipatawid mo nga rod kini Domeng ti parikot no bilang ta isonton ti mga abak amang sukatkin ka. Makamumod tandaan, wanya taramidin na. Ay, maditikas ta. Aginggat mabalin. Nalinis ko mamo tinagan mo abang ipasublat iti takab. Itikas ta awan pa kadilawam, kanawan may bagbagadaken ka. Apag-iso ti pudot ti tinimpla makapiya. Yan. Agkapi kay kadilatan. Agpasamblog kayo pala mang palagip iliw. Ay, san man? Sa anak amang paspasablog.
Di oray di nakpagkapyan ket ibagaklat ti agpaisaw. Ay, si kamot. Ang kadin di patpatyam nga ibagbagak, Domeng. Ado, ti patpatsyek. Ngem no daduma ket kwa. Anya day no daduma. No daduma ket sana nakapapati na kiti ibagbagayaw. Masubraan nyo ngamin ti panangidayaw yo kanyak kas manugang yaw. Ay win, mawatakon. Ngem baliktad timbagam. Apaya baliktad. Saan na panangidayaw no di ket panang babalaw? Naawatan na. Ay, anya panang babalaw mo't tatang. Sana kasta ti kayat ko asawain. No di ket... Ay susaya. Santa nagpinasablog kadi. Amom ngamin ket kastoy. Lahat na nagseryoso. Anya na ita, tatang. Ay, di nakmantortuladin. Iti nagsigam kamot. Kastoy na ay, seryoso asaritaan da ito yan. Mabitlang ibusik pa ito'y kapikan ni lumamisan. Sayang ti aroma na. Sige, sambutan nyo ti pudot na tatang. Seryoso na sakit niya talaga. Dayta, naibusan. Amom doming barok. Kasjaya ka talaga. Amok matkat nga ado ti im-impanam asakit na kemukanyak akatugangam. Awan tatang. Da kayo kit di. Saman. Amok nga dan nakatalimeng di takaunggan ti puso magapuanan ti panang sasair kuking ka. Manipod pa'y nagasawa kayo ken Rosa kakay sa una piman nga anak mi ken nanang yaw. Dumngag ka baraw. Wan mo. Sige. Iburay yo. Noon niya rita. Seryoso asaritaan kunak nga rodan. San kan ngagsao iti naindaniwan na balikas ta mga nudyak magawid ang tiriknak katagdaniwa kadina oras. Sige. Sus, nagayo man samot iti pakapikon. Amom duming baraw. Taktikak lang met dagidi akasla panang tagibasit kuking ka. Pangsubok ko no kasano ti panagayat ken panang ipateg mo kini Rosa. Taka si tinakunakon. Kakaisuna piman abunga ti ayan ayat ken arasa asmi ken sufing. Sayang lang aming kahit tawan anak yu ken Rosa. Mawatam ko maadagos dagiti bagbaga kita kingka. Numaysa kamet nga ama. Maawatan kayo, tatang. Uy, amok mo't dagita kahit ibagbaga idi ni Rosa. Awan kanyak dagijay. Talaga? Sana sinakit tinakem mo dagitim bagbagak nga imot ka? Dagitim bagbagak asaan ka akayat amanugang? Gaputa na unag titil-til mo amang ipasimudag iti kinapaita mo ataw. No, idi, adamot basit kidagna. Ta normalak mo't atao amasair. Ngam awan dagijay. Rining bawa ng tinapudno ken nadarisay a panagayat ko ken ni Rosa nga anak yaw. Apaw, nagsaya na denggenda kita baraw. Wan may, seryoso akmat iti ibagbagak tatang. Ala-ala. Ay, ituloy takit din kape. Ay, naibos ko haman. Ay, anyan ti kastoy, aya. Ay, apa yan tatang? ako ang amen. Iti day to yakalakay kon. Ada tay gundaway ng agpampanunutag. Pampanunutag dagiti nagkamtu dakiti pada katao. Kang runan king manugang ko. Isu analagip ko dagiti panang sasair ko king ka. May panggap iti panang asawam. Iti kakaisu na piman nga anak ko. Anya?
Kat adamat gundaway, adamdamag to mo, no anya mo tirik nam itakanyak. Kapudamog, kan akwag ti panaglablabos ko akatugangam. Anya, sus, tila pampanunutin niyo. Awan kanyak na gijay. Da kayo, kitdi. Talaga? Napakawan na kon? Kuha, kastin hingamin. Ang mga numatayak no bigatan, iso asiguradwag, napakawan na kon kadagiti ado, abas basul cooking ka, doming. Sus, tila sasawan yun. Awan na gijayin kung naklangarudang. Mabitlaan, tain nakman, mang timpla manan it kape yaw. Akin kapik mo tan. Agdanggay tayo man kit ding agkape. Adi wow! Ay, alaman nga rin bitin di kinapik. Anya ti kunam kagawad domeng. At naman ang grupo ti babae kan lalaki. Nataangan kan nagkabanwag. Nagturong da iji plaza. Sino da? Nagijay mo't agkumaring agpada abalaw ti kasla dadaulo da. Amangan mat no. At naman project ti babae nga irugiti taga DSWD. Aktibo ni Mrs. Karap akamang ti Women's Federation. Kumaan o babae lang ti grupo kat saan mag. Karaman ija na kita'y istambay. Na kita'y padadamot la abalaw. Aya, ang mga nuadamot buklan da nga asosasyon dagiti balaw. Ay, no kastaman bilang ay ikat, bayan nyo latay dan na. Mayat ano kasta. Hanggang amangan no saan nakasta. Anda nga minangig ko asaritaan da, may papaniti braha. Iso nga amangan no, agsusugal na kita. Anya, ay, madia. Madya talaga, Chairman. Kasaritam nga rod ni Chip Tanod, tarundaan da basit na gijay. Diyak kayat nga dasana nasaya at nga aramid arumswa dito'y barangay kao. O, Chairman, sumurtak mo't karakwada. Pasensya kayo, tananga bakak manain kakadwa. Agsuswerte kay ta, kumarik a Mrs. Kubra. Ay, gagangay na, kumadre sa lay. Maya, tipan na kay buang ko ka. Sige, erogita mo lang. Sige, gusto nito, braha. Sige nga rudan. Siksik-mau na kita baraha kumadre. Next round. Nagtaya kayo! Nay, ang kao. Isamsambot mo matagpataya. Ay, agtaya kayo. Amukat nga dalata anunsyo dito itong itan. Ay, anya ti napigsaan numero dita. Ay, 18. Parisan yun. Ala, pardasan nyo tagtayakit na eh. Aggagatulan na gitaramay ko ngagsiksak iti baraha. Madamdama ka di dayta, Madam Beautiful. Di nakman sutiran Mr. Angko. Anyan. Di ka man, tabirbir nga sa nakmat ti Mrs. Cobra. Nalaing ka kano ngamin nga agkobra iti Prisco Adamag. Best reporter ka kano, no adda ka kuma iti radyo. Agsardan kayo man. Agtaya kayo kidayin, tapno makapanawan da ito'y Mr. Angkaw. Sige, taya. Agilistakan, Mr. Angkaw, tapumanaw kan. Disturbo ka iti panagtungit may. Ay. Nay, aguray ka man Mr. Angkaw. Itaman pa, yakasla di mo makitkita ni Mrs. Kurap. Ay, Kubra. Kat bagay na launay ti make-up na ita.
Itay pa'y apal paludipak ngem. No pansin mat. Ano sa agad bawang na? Ay, unsa ka kadwa. In relation. Kunadan sa itay. Umintran tay sweet lover tinagbugsutan barangay. Sus! Siya man tinakita yon. Katno ni Madam Saling ti sirserpatan day ta Mr. Angko. Napasamak ije plaza. Ada shooting kun kunapay dagi ije limabas. Ada ay artista ang nag-shooting ijay. Ada artista kag-shooting dito Wah. nagbugsutan. Awan ti artista. Na, Ngem ada dagiti kayat dan sa ti artista. Pang famas pay amakuna. anya. Madama kano titong itsda yesirok ti mangga iye plaza. Edi kwan, gira patanin. Aniyan. Asino mo't dagi ije naggera. Dadun niya sa leng kini Mrs. Cobra. Na. Nagsinsin narigsig da kano iye plaza. Aging gati naggabuda. Manain. Naging kwentro man ang dagi pada abala atong itira. Rog-rogi titong H aging ga nagtungpal iti love triangle kano. Na. Napan kano ngamin ijay ni Mr. Angko. Kasta. San ayang agdinamag ti panag-aram da di ako brador kadagi di kapada na abalo. Wen, ket daytan sa tinangrugyan ti ririda. Tong H session, edikwan, dimtang ni Mr. Angko igitongitan. Naay, anyan dagi jay. Kano may parpartin di tatong H, apay itultuloy dalata. Sandang arod naman anawa, diversyon da kanaw. Ayawan maramid, kunada kanaw. Adda ko mapakadidigraan da kahit, tapnag nakam da. Nagadukit din at tao apa anawa. Pampanunutik daytan. Iswasyak tu man ti mapanije plaza nga ganawa. Wen, rumbang laag paliyo kamot lakay. Imbaga da kanya kiden ti panagtutong itsda. Uray, ta saan da kanumot anagulaw. Nga mabalin ayati kasta. Dayta nga road, saan na mabalin? Tasugal dayta. Istriktuan nyo daytan. Kitaan nyo mo't ataksyonan yaw. Da kayong opisyal ti barangay, tirumbang amang kita dita. Wen ka di. Nyan, san ka ngagdanag? Adan nabilin ko kadagiti tanod nga agsim. Tay ko nakaon, saan mo ngay palubos ang mamansaan ti dayaw mo iti panagturpos ti takamaw. Ay, sana mabalin na. Ay, kayat ko. Agretiro ak iti kina-chairman, asida dalos tinagan ko, bakay. Awala tarusa. Sana maanawa na ganyan agtutong 8. Dadaulo na ni Mrs. Cobra. Kasta. Awan sa tidang ganda. Imbaga kano pa yung Chief Tanod, ani Kirimate, nga adda ordinan sa ti barangay anay pasaket number 1 ti may papaniti isyo da. Amay paritan ti agi istambay nga agtutong 8. Awan lata kano. Adula amin, kuna kano ni Donya Saling. Kayat mo asawan, agpada nga da ijay dagijay agkaribal abalaw? Uy, nagtinulungan da kano kinasinungpat ni Chief Tanod Kirimate. Amo ni tatangan. Uy, pinasapol na nga ron ni Chief Tanod Kirimate. Apay, Diyan ka mo. Ngayon ka no paaramid ni tatangken ko na. Agurigor ni Kirimit, Chairman. Di, imbaga ta na nga ya bakit ti barangay tanod tayo so ti kadwa tayo dito. Ibagam laeng, yung mabuting ka iti ani nga as dito'y plaza. Midan tayo diti plaza. At dito'y pa'y ayoyang nagititong eaters ti ayan tayo.
Dayta nga rod. Nan, sila wamang kitideta sa nga ang nagsalip ayak. San samot ang nga tuunay? Ay, dayta. Kaslabi mabamot ting. Sana kasta ti kababaday ta asanga ti mangga. Ay, dantanimot gaya mas pakti naman. Inuwus-wus lakit di tinapalabas sa bagyo dayta. Uwan ngagpaisaw. Nabagyo laki ti dayta sa nga. Sa nabali, agawid tan. Ah? Kunak na daramidin tayo di ti plaza. Nawanin, bayamon niya kinunak nga aramidin ta kuma. Makaamon ni Lord. Anya? Wen, narigat ti makabasol launay kini Apo Diyos. Iso nga gawid tan. Tata. Umay kan, ang mga numasalamaan tapay daye padi nga awan ulo na ditoy. Darsem domay panawang kan. Nagpartakan naman na. Tatang, oray na. Aniyan, makabagbag yun nga matatayo pa ila dito yung agtutong X. Oo, di na raw na ito. Ay, naman kayo tuloy tayo lata. Sapa pa man. Ops! Tong X kon! Talaga asya akong titong X queen yaw. Ay, sus! Saan pa'y asika ti Kwen? Gapot a syakmat ti sumarunaw agtong 8. Sino nga si Gwen? Nalpasan ti round. Ay, sos. Talaga amat Di kay lamaban banaw. Agbuya ka laang, angko. Nay. Inabayam mat ni Dunya Saleng. Apay dakas. Isuman ti abayam angkaw, tadi ag sakit tinakam na. Nambarakon nga umapal. Hukwam latan. Nay. Antan tayo bagyaw. Gusto na ta. Mag. At nabagyaw na. Iso nga agawid kayo. Ay, agsubutak pa'y. Ay, agtungit tayo pa'y! Ay! Ay na! Tinakpan na agad Ipit na ba yung ungkon? Sorry. Nga sali. No di kay napaklaban. Dakdakas kumati na pasanak tiyaw. Mano kasta, masapul atak daram ti dayaw ko hangko. Ikasarnak! Anya. Asar nga rin ay. Sige, tatada pakingal-ngalan. Nya ka nagti pananawan. Anya nga ita. Nagasawa di na oras da angko kandan niya sa leng. Kaya ay. Anya na jay na tagtagay na. Ditan papagayam tinaggibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Luvimin Aquino Sr. Direksyon, Roger Ramirez. Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot kada kayo ti Pambansang Radio ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines.